ngo ni bane baciye ubwenge ikibazo wewe uri umwe utavuga cyane ni wewe wenyine uri umwe ni wewe wenyine abandi bari hehe Musiri Champion TV, you are my champion. Urabona ko turafise undi mwana ku ruhande namwigisha wiwe amakandi nababwiye ko turi muri Disara narababwiye ko hari kigo gisanzwe gifasha abantu bagendana ubumuga bukomeye cyane donc ubumuga butandukanye babyisanzemo ababurose bukuze urabona ko turi kumwe n'undi mwari mure ikintu ndagukereye ko kuri uyu mwana shaka ko ubanza kumumbariza izina kwanza mumbariza izina ni izina ku mutima Elvin urabona rero uyu urumvaniza tangura aratandukanye rero nujya Emerine twabonye kare ubu rero yitwa Elve urabona katangurwa n'urudome erusa na gwaru Elve rero ucushira okay merci beaucoup ngomba rero mubaritse ikibazo kimwe araba muri mubwira nabe muri kamera kugira ngo donc tumubone neza bariko barakurikirana Musiri Champion TV kugira ngo baze baramubona neza hama ngomba rero umumbaritse donc muri quartier muri society ahana tuyaba asanzwe aba muhira bamwakira gute bakira donc ubumuga bwiwe donc ubu bugwayi bwo bumuga gute kuri we nego we Elve muhira abandi muhira babanyi cyangwa bakamama n'abandi bagenzi bawe mubana muhira mubanye abagenzi bawe baragukubita babonye wewe utumva umeze gute arashobora kubivugangira cyane n'ubwoba Bati yatinye ndabara ntacyo reka icyo ko yagitinye donc atubwire ni aba mu muryango w'abana bangahe mbega niwe wenyine arimwo afisi ingorane donc y'ubu bumuga wewe muhira muri abana bangahe ni bane baciye ubwenge ikibazo wewe uri umwe utavuga cyane ni wewe wenyine uri umwe ni wewe wenyine abandi bari hehe okay uyu mukuru we ni Tony muga uyu rero arumva duke kugira yexprime niba abandi nakubwira ati bamugara bakuze bageze hejuru ashobora rero kuba hari izindi ndome muga kumva arumva ashobora kumubwira ikintu ukuze cyane akacyumva muga kugira kwishure ni kibazo mumbariza ingene ashimira nk'umwarimu urabona baratashe baravuze ati mwarimu baye ingene ashimira mwarimu wewe dutashe muhira wewe ushimira mwarimu gute turakoze ok merci beaucoup urakoze cyane asante sana